Akisussaaffiit annertoorujussuit tigummineq. 80-ikkunni taanna perorsaasunngorlaat ingerlaqqillutik pikkorissartarnerit taakku assorujuk amigaataapput, soorlu pikkorissariartitaasarput administrationip tungaatigut. Kalaallit Nunaanni meeqqerisut kattuffiat, Nunatsinni Perorsaasut Kattuffiat, NPK, Aasianni ilaasortat immikkoortortaqarfiat ileqqoqalersimavoq maajip aallaqqaataani ilaasortaminnut ataatsimoortitsisarnerat, tassani anguniakkat suliarineqartarlutik. NPK-rlu kattuffiata ilaasortaminut piumasaqarsimavoq aningaasarsiat qaffannissaannut bruttoløn killiliukkusutaq nassaarineqassasoq, soorlu perorsaasut aningaasarsiassaat qaffanneqassanersoq allaasereqqullugu. Taamaalilluni Naalakkersuisunut perorsaasut suliarisartagaat ullutsinni akissarsiaat naleqqukkunnaarsimasut aaqqiiviginiarlugit angunneqarniassammata. Uagut ulluinnarni sulinerput, ulluinnarni qanoq sulitigaagut, akissarsitsinnut qanoq tassami. Akissarsiagut annikipput ulluinnarni akisussaaffik. Taanna ersarissartussaavarput. Perorsaasut meeqqerivinni assigiinngitsunilu suliffinni sulisarput, ilai unnukkut sulisarlutik. Taamaalillutik eqqartuinerminni eqimattanngorlutik immikkut eqqartueqatigiissimapput. Nuna tamakkerlugu perorsaasut atorfigisassai 600 sinneqartut 350 sinnilaarlugit perorsaasunik inuttaqanngillat. Ilumoorpoq akissarsiatta annikinnerani pitakuut allanut suliffissarsiortarami. Uani aamma angorusunnarpoq pitakuut ilinniarsimasut aamma peqatigiiffitsinnut ilaasortaanngitsut ikalaarsinnaapput, taava taakku piumaffigerusunnartorujuupput, ilaasortanngortariaqarput taakkumi, isumaqatiginninniunneqartarpoq NPK-minngaanniit. Aasianni perorsaasut allattuinerminni ulluinnarni suliarisartakkatik akisussaaffitik allattorsimavaat. Inatsit suli meeqqanut atualersimanngitsunut, RABU, Trads, Meeqqat Marpiaat, SPO, tunngaviit arfineq-marluk, Tidlig Indsats, Kammagiitta, Isumaalunnermut Uuttuut, Tuku aamma Mala, Misi, Inuttut Oqaloqatigiinneq, tarnikkut napparsimasuni peqqittunilu, ilaqutariinnermilu siunnersuineq, sulinermilu arlalinngoqattaartarneq. Taakku saniatigut meeqqat inimi sullittarpagut. Ukua ulluinnarni qanoruna meeqqanut ineriartuutaasumik sammisaqartitsineq ingerlattarparput. Uku saniatigut. Qanoruna. Meeqqat killiffianinngaanniit aamma ingerlattariaqarlugu. Perorsaasullu meeqqerivinni sulinerminni ulluinnarni meeqqat pisariaqartitsisut amerliartorneranni meeqqat peqqissumik ingerlasut suli ineriartorteqqinnissaat angujuminaatsittarpaat. Imanna misigisimanarami, peqqissut meeqqat toqqissisimasumik angerlarsimaffimmiit takkuttartut. Annertunerusumik sammisinnaagaluaratsigit suli ineriartuutaasumik sammisaqartitsinikkut tuninerusinnaagaluaratsigit. Kisianni ullumikkut piffissaalatsivugut taamaaliornissatsinnut. Siunissamullu oqalulluta, ilinniarsimasunik amigaateqarluta. Uagullu aamma tassani toqqammaviliiqataasussaalluta, tunniussinissatsinnut meeqqanut qanorluunniit inissisimagaluarpata pitsaanerpaamik toqqammavilerlugit ingerlaartinnissaanut. Taanna piffissaqarfiginerorusupparput. Perorsaasullu aningaasarsiaat suliaannut naleqqutilertuuppata perorsaasut amerlinissaat angutillumi perorsaasut ilinniarusulersinnaaneri amerlissagaluartut perorsaasut taakkartugaasa ilagivaat. Perorsaasunik amigaateqarpallaanngitsuugutta takorloornaraluarpoq soorlu perorsaasut marlulluunniit inimiissinnaasut. Kisianni ullumikkut taamaassinnaanngilagut, aamma pilerinannginnami aningaasarsiat taama annikitsigisut tassunga ilinniarnissaq. Suliatsinnut massakkut akissarsiarput malinnaanngilaq. Naammaginanngilaq. Tikinneqartariaqalerpoq aamma paasineqartariaqalerpoq uagut perorsaasut inuunermi Toqqammaviliiqataanerput angajoqqaat soorunalimi suleqatigalugu. Innuttaasut peqqinnarnerusumik inuuneqalernissaat siunissarlu qaninnerusoq isigalugu meeqqat timersornermik ingerlatsinerulernissaat anguniarlugu atuarfinni meeqqerivinni utoqqaat angerlarsimaffiini kommunillu suliffeqarfiutaani timip atorneqarnerulernissaa Qeqqata Kommuniata angunialerpaa timersoqatigiiffiillu kattuffiat suleqatiginiarlugu isumaqatigiissuteqarfigalugu. Tassa timersoqatigiit kattuffiat suleqatigiilluta taakkua sulissutiginissaat isumaqatigiissutigivarput. Kommunip susassaqarfiini timip aalatinnerusarnissaa aqqutissiuullugu ambassadørinik taaneqarsimasut siusinnerusukkut aallartinneqareersimapput aamma atuarfinni. Nalunnguarfiup atuarfiani ilinniartigut pikkorissarneqarnikuugamik suut annikikkaluamik timi atulernissaanut. Taannalu ingerlanikuuvoq kisianni taava massakkut aamma piffissaq ingerlanikooriarmat annikillinikuulluni taamaammat soorluli tulluarsinnaasoq massakkut aamma puttallarteqqinneqartoq. Sulisugut ukiarmi tamaani Sisimiuni peqqinnissamut ambassadørinngortinniarlugit pikkorissarnikuuvugut taavalu naatsorsuutigivarput aamma ukioq manna septembarimi taanna Maniitsumi sulisunut ingerlatinneqassasoq. Taavalu taakkua peqqinnissamut ambassadørinngortitagut atorluarlugit suliffeqarfiini taakkua timiminnik aalatitsisartuussapput. Soorlu aamma assersuutigiinnarlugu kommuni allaffiani sulisugut soorlu timersortarfimmi timersorteqqammerpugut aamma tamaani Nalunnguarfiup maani Tasiani arpatseqqammerpugut. Tassa taamaattunik suliaqallattaassaagut. Innuttaasut sulinerminni sunngiffimminnilu peqqinnartumik inuuneqarnissaat kommunip akisussaaqataaffigigaa borgmesteri isumaqarpoq. Pissutigalugu sulisugut aammalu innuttaasut peqqinneruppata taava tamanna suliffeqarfitsinnut pitsaanerpaassaaq sulisut sulinngitsoortarnerinut, inuummarinnerunut, ila tamakkununnga aqqutissiuussissaaq aamma peqqinnartumik inuuneqarneq tassaavoq inuunitsinni kiffaanngissutsitsinnullu pingaarutilerujussuaq tassami peqqitsilluta inuttut soqutigisagut aallussinnaavagut soorlu arsarnerit, aavarnerit, pisuttuarnerit aammalu peqqitsilluta ullut tamaasa suliartorsinnaavugut. Ila taamaattumik pingaarutilerujussuuvoq peqqinnartumik inuuneqarnissarput. Atuarnerup nalaani atuartut soorunami timersortinneqartarput naak pimoorussivallaanngitsunik ilaqarsinnaasaraluartut. Taava sapinngisamik soorlu pullattaarsuaq natermik angilaartoq. Imaat pississaarfigalugu pinnguarfissatut taavalu aamma saniatigut inersuut illuatungaani arsamik pinnguarusuttut pinnguarsinnaallugit taamaalilluni assigiinngitsunik periarfissaqartillugit tamarmik taava taamaalillutik timertik atortarpaat. Atuarnerilli nalinginnaasut ingerlaneranni akunniliullugu atuartut aamma isaasalerlugu timersortilaarneqartarput. Taava 45 minutsit soorlu ingerlareeraangat taava atuarfik kaajallallugu arpattarput. Tassa sapaatip akunneranut immaqa sisamat tallimariarlutik eqaarsaarnerup saniatigut atuarfik kaajallallugu arpattarlutik. Atuagarsorneq qimalaarlugu silaannarissarneq immaqalu aamma qarasaq silaannarmik pilersillugu taamatut malunnartarpoq uteqqikkaangamik imeriarlutik taava piumassuseqarnerusutut malunnartarpoq. Meeqqerivimmiut timersortarfimmik atuisinnaatinniarlugit kommuni aamma aningaasaliisimavoq. Taakkulu aningaasat immikkoortinneqartut meeqqerivimmik tassa timersortarfimmik atuisinnaanerannik periarfissiipput aammalu meeqqeriviit taanna periarfissaq atorluaraat nalunngilarput. Kommunimili innuttaasut tamarmik peqqissuunissaat anguniarneqarusummat peqqinnissamut politikkissaq Qeqqata kommunalbestyrelsiata akuersissutigeqqammerpaa maannalu innuttaasunut tusarniaassutigalugu. Taavalu juuli 23 tungaanut taanna tusarnaani ingerlassaaq innuttaasunut tamanut aammalu peqatigiiffinnut timersoqatigiiffinnullu nassiupparput immersueqataanissaat siunertaralutigu. Timersoqatigiiffinnut assigisaannullu paasititsiniaanerit aqqutigalugit assigiinngitsutigut atornerluisarnerit akiorniarneqarnissaat ilanngullugu timersoqatigiiffiit kattuffiata kommunillu aamma isumaqatigiissutigaat. Paasititsiniaavigineqassasut kinguaassiuutitigut atornerluisarnerup annikillisarneqarnissaanut aamma timersoqatigiiffiit suleqatigineqarnissaat taavalu taassuma saniatigut aamma isumaqatigiissutigivarput imigassamik ikiaroornartumillu atuinerup annikillisarnissaanut aamma suliniutinik assigiinngitsunik suleqatigiissasugut. Seqinnarilluni silalu silaannarilluni atoruminarsoruttortut atuartut atuarfitsik qimalaarlugu Nalunnguarfiup sikuani arsarujoorput. Timittalu silami atornerusarnissaa borgmesterip ilinniartitsisullu kaammattuutigaat. Pinngortitami timersorneq tassaavoq immaqa meeqqat pilluaatiginerisa saniatigut inuunermi pilluarnarnerpaat aammalu inuunerissaarusukkaanni ilorrisimaarusukkaanni taava aamma pinngortitaq tassa atorneqarnissaminut piareeqqavoq akeqaranilu. Neriuppugut taanna innuttaasut amerlanerusut atorlualerumaaraat. Periarfissaatillugu meeqqanut atorluartillugu iluaqutaasaqaaq. Atorluarsiuk. Uani ilanngutassiami Maniitsumi erinarsoqatigiit inuusuinnipaat Qilaliarfimmi tussiaqattaarlutik tusarnaartitsisut sammilaassavagut. Tussiaqattaarutigineqartut tassaapput peqatiginniat tussiutigisarsimasaasa ilaat. Sungiusaasup taamatut tussiaqattaarutigisatik imatut nassuiaatigai. Tusarnaariartusi tamassi iserluaqqungaarpassi ullumikkut Qilaliarfik iluatsillugu inuusuinipaat tusarnaartitsiniarsimavugut. Tamannalu neriusaa akuerimmatigut qujassutigaarput. Piffissaq sivikikkaluartoq qaammatip ataatsip iluani peqatiginniat erinarsuutaat aalajangersimasut sungiusarpagut. Taakkulu tusartikkusussimallutigi aamma utoqqaat aliannaartikkusullutigiit qangaanerusoq atorneqarnerusartut tusarnaartitsissutigerusussimavagut. Ukiut 1900-llit aallartilaarneranni inuiaat kalaallit kristumiussutsikkut eqiallassimanerat danskinik aalassaatigineqarsimasoq internetsimi arlalitsigut allaaserineqarnikuuvoq. Soorlu peqatiginniat pilersinneqarneranniit qaammatit arfinillit qaangiutiinnartut Nuummik Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanerani nutaami ataatsimeersuarnerit siullersaat 4. september 1908 pivoq. Peqatiginniat tassaasimagunarput inuiaat kalaallit qallunaanut illuatungiliillutik ataatsimoorfiat siulleq, kalaallit ilinniarluarsimasut kristumiusullu peqatigiillutik uppernermik aallaaveqarlutik tussiarnerit, qinoqatigiinnerit atuffassinerit ingerlattarsimavaat. 1908-milu nuna tamakkerlugu inuiannut eqiallatitsisussalut peqatiginniat pilersinneqarami ajoqinit palasanillu siulersorneqarsimavoq, ilaatigut taamanikkut ajoqiunnerusoq kingusinnerusukkullu palasinngorlunilu provstinngorsimasoq Mathias Storch pilersitsinermi peqataasimalluni, ilaatigullu Nuummi palasi Niels Lynge peqatigalugu. Tullinnguullugu atussavarput aqqutiga tarrajuttoq, taanna Jonathan Petersenimik taalliarineqarpoq, taavalu Amerikamiut erinaatigivai. Tussiaqattaarnermi neriusaami ingerlanneqartumi naggataarutigineqartup versia kingulleq tusarnaalaartigu. et ejerskab til de her bygninger fra 1. januar 2015. Kommune Kujalliup una illu qanga savaatillit illuutigisimasaat uumasut nakorsaata illorisimasaa 2015-imi Namminersorlutik Oqartussaniit 1 kronilerlugu pisiaraat. Uumasuut sivittaatut 1921-mi sananeqarsimasoq oktobarip qaammataani inuusuttut suliffissaaleqisut peqatigalugit nutarterlugu aallartinneqarpoq. Sapaatiummallu maajip arfernganni ammaannersiorneqarpoq. Ammaannersiornermilu qalipaasut sanasullu misigisartakkaminnik eqqartuillattaapput. 75 kilo gipsiinnaq ateqartarparput tamakkerlugit, aalatertakkat sukujuit. Taava oqartarpunga seeralitsissarput kusanarnerpaarpaarpaarpaamik. Taava nukappiarateqarama nukeqartorujorujussuaq. Pilissarput tamaviaat ilanngartersimagaat. Taamaalilluni ima nukinnik takutittarpai. Oqartarpunga sina iinnavilli kusanarnerpaaq anguniassavarput kisianni tassa aamma tarrajuttarnermi januaarip februaarikkunni manna. Erniinnaq seqineq tarrilluni qulliluttukulullu pujoralak. Sukujuit ingerlaarfiuarput. Aamma qassereerlugu qulaatuunerput uangalu taama kitserujuttartigalugami ikaartartikasuunga. Tassa qamanngaanniit uagut suleqataagaratta paasivarput illu taanna 1920-mi sananeqarsimasoq. Kisianni tupinnaqqutigilaatit eqqaalaassavara meeraasit uanga maaniittarpunga. Savateqarfiit naalagaat Jensen nulia. Uanga eqqartorigatsigu. Martina. Martina. Taava maaniittarnikuugama aggeqqullunga aamarsuarnut kiilerimut aamarsuasumik eqqussuisarnikuugama. Taama. Naggataatullu uffartitaasarluni tassa uanga qallunaaq. Juan. Uanga takorloorpara nuannaarnerpaarpaasissaq tassa. Assileqattaalaarneqarpara. Nuummukaanni takutikkumaarpara Charles Rose. Dyrlæge. Illu erligisukuluugami. Nuannarisukuluulluni. Ukiorpassuarni illuinikuugami. Taava ajuusaartukuluugami. Asiusut oqaatigineqalermat. Oqaatigineqartalermat Nuumminngaanniit. Taava kisianni maannakkut taamatut nutarterneqartarluni, nutarterneqarluni kusanartukuluunngorluni maannakkut inissisimanera takuginii qularnanngilaq. Nuannaarnerpaarpaasissaaq taannaanngitsoq. Qujanaqaaq tamassi aamma nuannaaqaanga sullivik manna Majoriaq. Uagut ulluinnarni ataatsimiititaliata ataani ingerlasoq. Ineriartorusaartuarmat. Aamma pisariaqaqaaq inuusuttut. Aammalu ullutsinni inuusuttut taamatut unittooqasut allallu ingerlariaqqinnissaminnik pisariaqartitsisukuluuvoq. Pitsaasumik saaffiginnittarfimmi, oqaloqatiginnittarfimmi peqarnissaa soorunami. Kommunimi assukuluup angerusupparput. Taamaammat sulisugut eqeersimaarlutik tamassi sulisut. Eqeersimaarlutik taamatut suleqatigiilluarnissigut aamma ineriartortinnerani nuannersugut. Qujanaqaaq aamma ukua inuusuttut aammalu utoqqartaat ingeniøritaa marluk. Qujanaqaaq inuusuttunnguanik taamatut ilitsersuuserujoorlusi taamatut nutarterinermik ingerlatsigassi neriuppunga aamma ilinniarnissaminnik siunissami aqqutissiuutigissuassagaat taamatut sammisaqarnikuunertik. Taava nukappiaraateqaat sanasut attartortarparput. Ilaanni tamaani nakkangajallaraangamik suliaralugit. Tassa kisianni ikioqatigiillu nuannaartaqaagut. Uanga nuannisaanuillunga maani suleqataavunga. Kisianni uumiginerpaarpaarpaarpaavigisarpakka ilinniartut. Soorlu. Qarasaasiami spillileraangat tusaanaveersaartoq. Tassani naveersittarput. Ima kisianni naveernagu maannakkut illuaqqerujussuarpakka. Aamma malersorniannguakka Isak suleqatigilluaqaakka. Tassa uagut mistaleeratta ilinniarsimagatta. Qangakkut. Aaninnguarmiinnaviguun. Taama inissilluartorujorujussuulla. Neriuppunga allaffik kianaartorujussuartut iserfigineqartassasoq. Qujanarujorujussuaq tamassi.